Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗпе сире эпӗ, Татьяна Раевская, паллаштаратӑп пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шалу кивҫенӗ 60 миллион тенке ҫитнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа вӑл 4% чакнӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Олимпиада Алексеева Сӑр чиккине чавакансен пурнӑҫне тӗпчет. Тӗрлӗ халӑх поэзийӗпе сӑвӑ ҫырма вӗрентекен ӑсталӑх классем. Атӑл асамачӗ фестиваль кӑҫал интернет уҫлӑхӗнче иртет. Ҫак уйӑхран ӗҫлекен пенсионерсен пенсине ӳстереҫҫӗ. Сӑмах май, вӑтамран вӗсем 43 пин тенкӗ илеҫҫӗ. Вӗсенчен 12 пинӗ пенси, ытти шалу. Ҫапла пӗлтерчӗ паян Раҫҫейри Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Роза Кондратьева. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ларӑвӗнче ҫакӑ тата ытти ыйту пирки малалла тӗплӗнрех. Ҫурла уйӑхӗнче ӗҫлекен пенсионерсене иртнӗ ҫул пухнӑ балсене хушса пама пуҫларӗҫ. Чӑваш Енре ҫакӑ 83 пин те ултҫӗр ытла ҫынна пырса тивет. Вӗсенчен 4 пине яхӑнӑшӗ – усламҫӑсем. Ҫулталӑкра вӗсем 3 балл таран пухма пултарнӑ. Пӗр балл 93 тенкӗпе танлашать. Анчах ӳсӗм кашни ҫыннӑн тӗрлӗрен. Кунта пенсие хӑҫан тухнине те е индексаци юлашки хут хӑҫан пулнине те шута илеҫҫӗ. Хушӑнакан укҫа вӑтамран 167 тенкӗ те 23 пуспа танлашать. Чи пысӑкки – 279 тенкӗ. Ларура ӗҫлекенсене вӑхӑтра шалу тӳлемен ыйтӑва та хускатрӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗ тӗлне 32 организаци вӑй хуракансен умӗнчи парӑма кӗнӗ. 1300 ытла ӗҫчен тар кӑларса тунӑ нухрата вӑхӑтра илеймен. Парӑм мӗншӗн пухӑнса кайнӑ-ха? Ытларах ҫакӑ пӗрлешӗвӗн хӑйӗн укҫи ҫуккипе ҫыхӑннӑ. Хӑш-пӗр предприяти ҫука юлнӑ. Парӑма кӗрсе кайнисен 70 ытла проценчӗ тирпейлекен промышленность енӗпе тимлет. Муниципалитет тата патшалӑх учрежденисенче вӑхӑтра укҫа паманни те пур. Ӗҫ кодексне пӑснипе пӗрлешӳсене 4 миллион тенкӗ таран штраф панӑ. Ултӑ организаци ертӳҫи тӗлӗшпе следстви пайне хутсем ҫитернӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев парӑма кӗрсе кайни организаци ертӳҫисен ҫеҫ мар, район е хула пуҫлӑхӗсен явапсӑрлӑхӗ те пулнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов. Республикӑра кӑшӑллӑ вирусран сывалакансен йышӗ кунсеренех ӳссе пырать, анчах сыватмӑшран тухни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Вӗсен организмне ҫирӗплетме хушма тӗрӗслев тата сиплев ирттермелле. Реабилитацие Чӑваш Енре тивӗҫлӗ йӗркелес тӗлӗшпе паян республика ертӳҫи Олег Николаев «Надежда» санаторине ҫитсе килчӗ. Кӑшӑллӑ вирус сывлав органӗсене ярса илсе сиен кӳнӗрен унпа чирлесе ирттернӗ хыҫҫӑн та чылай вӑхӑт сывлӑха ҫирӗплетме тивет. Ҫак тапхӑра тӗрӗс тухни кашни ҫын сывлӑхӗшӗнех пӗлтерӗшлӗ. Паянхи кун тӗлне республикӑри икӗ больницӑпа икӗ санатори реабилитаци енӗпе пулӑшу параҫҫӗ. Вӗсем уйӑхсерен 400 ҫынна йышӑнма пултараҫҫӗ. Тӗрлӗ районтан сывлӑхне ҫирӗплетме килекенсене меллӗ пултӑр тесе вара Чувашия курорт, Надежда санаторисенче кунӗпех сипленме май туса парӗҫ. Кунӗпе ҫынсене лечени тума ӗнтӗ пӗртак тӑкак нумайрах кирлӗ пулать. Ҫавӑнпа та вот ҫак ҫывӑх вӑхӑтра эпир ӗнтӗ хамӑрӗнчен йышӑну йышӑнма палӑртса хутӑмӑр. Ҫуррине пурӑнма тата ҫиме ҫынсене ҫуррине эпир бюджетран тӑкакне саплаштарса парасшӑн. Вара ӗнтӗ ку ҫынсене те меллӗ пулӗ, тепӗр енчен пирӗн санаторисене те ӗҫлеме май парӗ. Анчах та чӑн малтанах ӗнтӗ ҫынсем, ҫак чирлӗ ҫынсем хӑйсене кирлӗ пулӑшу илме пултарӗҫ. Реабилитаци пулӑшӑвне чи малтан чире йывӑррӑн тӳссе ирттернисем, ҫавӑн пекех пандеми вӑхӑтӗнче чӗрепе, юн тымарӗсен чирӗпе килте сипленнӗ ҫынсем тивӗҫӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Республика ертӳҫи Олег Николаев пуҫарнипе Чӑваш Енре 3 уйӑха яхӑн Пӗрле ыркӑмӑллӑх фончӗ ӗҫлет. Вӑл кӑшӑллӑ вируса хирӗҫ кӗрешекенсене, сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче тӑрӑшакансене пулӑшу кӳрет. Пандеми вӑхӑтӗнче шур халатлӑ чылай ӗҫченшӗн сыватмӑш иккӗмӗш кил пулса тӑчӗ. Талӑкӗ-талӑкӗпех вӑй хунӑ тапхӑрта чирпе кӗрешекенсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшупа хавхалану пани пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна тӗпе хурса Пӗрле аталану фончӗ республикӑри васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗнчи тухтӑрсемпе фельдшерсене тӳлевсӗр апатпа тивӗҫтерет. Кунне 3 хут ирхи, кӑнтӑрлахи, каҫхи апатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Конечно, апатне лайӑх тесе панӑшӑн пирӗн машине те пӑхмалла, адрессене те ҫӳремелле, магазина тухма та вӑхӑт ҫук. Эпир пурте пӗр коллективра вахтӑпа ӗҫленӗ пирки киле ҫӳреме те. Апат пӗҫерме те вӑхӑт ҫук. Ковид фонда хӗр кӗрешекен бригадӑсене вӗри те техӗмлӗ апатпа тивӗҫтерме Пӗрле фонд 2 миллион ытла укҫа уйӑрнӑ. Ҫакӑн евӗр пулӑшу шурӑ халатлӑ ӗҫченсене пысӑк ҫӑмӑллӑх кӳрет. Ҫак ятарлӑ бригадӑсем вӗсем вахтӑпа ӗҫлерӗҫ. Ҫавӑн пекех вӗсем 8 кун киле каймасӑр кашни кунах 12 сехет ӗҫлесе 12 сехет профилакторинче пурӑнчӗҫ. Паллах, вӗсене профилакторинче те киле ӗҫе тухас умӗн те, ӗҫрен килнӗ хыҫҫӑн та апат ҫитерсе тӑтӑмӑр. Пӗрле фонд ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкарпа Канаш хулинчи, Вӑрнар, Патӑрьел районӗнчи васкавлӑ пулӑшу бригадисене те вӗри апатпа тивӗҫтерет. Сиплевҫӗсем тӗрӗс-тӗкел, сывӑ пулсан кирек епле чир-чӗрпе йывӑрлӑха та ҫӗнтерме ҫӑмӑлрах пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Манӑн асаннепе кукамай тыл ӗҫченӗсем ҫапла ят панӑ хӑйӗн ӗҫне Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Кӗчкей ялӗнче пурӑнакан Олимпиада Алексеева. Сӑр хӳтӗлев чиккине чавнӑ ҫӗртре паттӑрлӑх кӑтартнӑ ҫывӑх ҫыннисене халалланӑ вӑл ҫак тӗпчеве. Олимпиада Алексеева шкулта физикӑпа математика вӗрентнӗ. Истори вара чун апачӗ пулнӑ. Ку енӗпе иртекен конкурссене кӑмӑлпа хутшӑннӑ вӑл. Уйрӑмах Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине тӗпчеме юратнӑ. Ҫак темӑпа тӗрлӗ хӑнӑхтарусем шухӑшласа кӑларнӑ. Олимпиада Алексеева халӗ тивӗҫлӗ канура. Асламӑшӗпе кукамӑшӗ шӑписене тишкерме вӑхӑт ҫителӗклӗ. Манӑн кукамай, аннен амӑшӗ, 1941-пе 42-мӗш ҫулта ҫак Кӗчкей ялне 15 километртан килсе окоп чавнӑ ҫӗртре хутшӑннӑ. Чӑнах та ҫак вӑхӑтра 41-мӗш ҫулта истори тӑрӑх ӗнтӗ кӗнекесем вуланӑ тӑрӑх та эпир пӗлетпӗр, питӗ сивӗ хӗл пулнӑ 41-мӗш ҫулта. Кукамай калатчӗ, унӑн ҫурӑмӗ ҫине 40 ҫпан таран тухнӑ, вот питӗ вӑйлӑ чирленӗ вӑл, пичӗсем ҫаплах тӑм илетчӗҫ тет. Сӑр чикки Кӗчкей ялӗ ҫумӗпе иртнӗ, анчах кунта ытти ялсем ӗҫленӗ. Кӗчкейсене Тупай, Сӗмӗл е тата аякри ялсене янӑ. Ҫакӑ, паллах, ахаль мар. Тӑван ял патӗнче ӗҫлесен киле тарасран хӑранӑ. Аякра пулсан ҫывӑхри ялта выртса тӑнӑ. Ирхи шуҫӑмчченех ӗҫе пикеннӗ, сӗм тӗттӗм пулсан каялла таврӑннӑ. Тӑхӑнмалли пулман, ҫӑпатапа пулнӑ, тӑла урине авранӑ, ҫийӗнче пиртен тунӑ япаласем анчах пулнӑ, фуфайка пулнӑ, ӗнтӗ чӑнах та питӗ йывӑр пулнӑ. Аллинчен кӗреҫе кайман, лом кайман. Пӗрисем фронтра тӑшмана хирӗҫ кӗрешнӗ, теприсем тылра ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ. Олимпиада Васильевна тӗпчеве малалла тӑсмаллине калать. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑкра ку питӗ пӗлтерӗшне палӑртать. Ман карта тупас килет, ҫав хӑш территоринче кайнӑ, мӗнле вӑл пулнӑ, пирӗн ял тӑрӑх каять. Мӗншӗн тесен кунта пирӗн нумай япала сыхланса юлман. Ҫӑва патӗнче икӗ вырӑн юлнӑ ӗнтӗ, эпир ӑна пӗлетпӗр. И ак ҫакӑ вӑл Шупка патӗнчи вырӑн. Унта тоже нумаях мар, вӑл пӗр ҫур километр анчах. Картӑпа кӑна ҫырлахасшӑн мар Олимпиада Васильевна. Ҫак ӗҫе хутшӑннӑ районти кашни ҫынна тупмалла. Вӗсен ячӗсене палӑк ҫине ӗмӗрлӗхех ҫырса хӑвармалла тет. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Республикӑра паян Тарават Чӑваш Ен фестиваль пуҫланчӗ. Ӑна Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Тупӑшӑва хутшӑнакансем чӑваш халӑх апачӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи общепит пӗрлешӳ фестивале куллен хутшӑнать. Хальхинче апат ӑстисем тупӑшӑва путенесем хатӗрлерӗҫ. Ахаль путенесем мар, Ҫӗрпӳ меслечӗпе мӗн, ӑшне упа саррине хывнӑ. Ун ҫумне вара пӑри кӗрпинчен пӑтӑ пӗҫернӗ. Пӑтта хӑйсем тунӑ ҫу хушрӗҫ. Пӑтӑпа сыпса ҫиме уйран уҫланӑ. Эпир паян питӗ пӑлхантӑмӑр ӗнтӗ, хатӗрлентӗмӗр. Кун пек мероприятисенче онлайн режимра пӗрремӗш хут. Капла эпир фестивальсенче яланах хутшӑнатпӑр. Пӗлтӗр те ҫак «Гостеприимный Чуваши» конкурсра эпир хутшӑнса пӗрремӗш вырӑн йышӑнса пирӗн команда. Онлайн мелпе иртнипе куракансем кӑҫал тутлӑ та техӗмлӗ апатпа сӑйланаймӗҫ. Ҫапах та апата мӗнрен тата мӗнле хатӗрленине курма пулать. Фестивале тӑхӑр ушкӑн хутшӑнать. Хӗрӳ кӗрешӗве «Гостеприимная Чувашия кухня точка рф» тата пирӗн телерадиокомпани сайтӗнче курма пулать. Ӑсталӑх лаҫҫисем хӑш вӑхӑтра пуҫланнине те сайтра пӗлме пулать. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнче финалта пӗлӗпӗр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Оля Алексеева, Николай Скворцов. Чӑваш Ен пӗр ӗмӗр тултарнине шута илсе ирттерекен тепӗр пулӑм Атӑл асамачӗ фестиваль. Ӑна кӑҫал чӑваш поэзин классикӗ Константин Иванов ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитнине те халалланӑ. Паянхи лару-тӑрӑва шута илсе кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут пулакан уява онлайн мелӗпе йӗркеленӗ. Фестивале хатӗрленекенсем наци вулавӑшӗпе пирӗн телеканал. Ҫыравҫӑсем, культура ӗҫченӗсем халӑх туслӑхне ҫирӗплетес ӗҫре яланах малта пулнӑ. Сӑвӑ-калав хайлакансем вулаканпа халӗ те тачӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Ҫынсене тӗрлӗ майпа паллаштараҫҫӗ вӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе. Хаҫат, журнал, кӗнекере пичетленсе те, халӑхпа куҫа-куҫӑн тӗл пулса та, интернет уҫлӑхӗнче те. Атӑл асамачӗ поэзи фестивальне хутшӑнакан поэтсем кӑҫал наци телекуравӗнче те йышлӑн пулӗҫ. Пирӗн эфирта ҫитес кунсенче Раҫҫейри тата чикӗ леш енчи вуншар халӑхӑн сӑвӑҫисем хӑйсен хайлавӗсене янраттарӗҫ. Чӑвашла та, вырӑсла та, хӑйсен тӑван чӗлхипе те. Хакаси, Ханты-Мансийск округӗнчен, Якутирен, Чечен Республикинчен, Кабардино-Балкаринчен, Удмурти, Мари Эл, Коми, Тутар, Пушкӑрт республикисенчен те поэтсем хутшӑнӗҫ. Унсӑр пуҫне кӑҫал ӑсталӑх лаҫҫисем те ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмахран, палиндромсем пирки паллӑ поэт, тележурналист Марина Карягина ирттерӗ мастер-класс. Анаграммӑсем, сыпӑклӑ анаграммӑсем пирки тепӗр пирӗн паллӑ поэт-переводчик Дмитрий Воробьев ирттерме хатӗр. Унсӑр пуҫне тепӗр интереслӗ пулӑм Инна Бритвина, вӑл педагог, художник, культуролог, хӑйӗн проектне кӑтартӗ. Фестивалӗн пӗрремӗш кунӗнче наци вулавӑшӗнче ҫавра сӗтел пулчӗ. Чӑваш Енри паллӑ ҫыравҫӑсем ытти халӑх поэчӗсемпе пӗрле тунӑ ӗҫсем пирки калаҫрӗҫ. Раҫҫей халӑхӗсен литературинчи поэзи вырӑнне поэтикӑлла шухӑшлав тата чӗлхе хӑйевӗрлӗхне, сӑнарсен уйрӑмлӑхне сӳтсе яврӗҫ. Калаҫӑва чӑваш халӑх ҫыравҫисем Юрий Сементерпе Анатолий Кипеч, ҫавӑн пекех Раиса Сарпи, Светлана Гордеева, Лидия Филиппова калемӑстисем хутшӑнчӗҫ. Атӑл асамачӗ фестивальте, паллах, поэзи кӑшӑлне чи пысӑк вырӑн парӗҫ. Кӑҫал ӑна пӗрле ятпа йӗркеленӗ. Сӑвӑ ярӑмӗ те наци телекуравӗн эфирӗнче пулӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Шоклев, Павел Ритков. Ҫулсенче эпир Ҫурла уйӑхӗн 7-мӗшӗнче Чӑваш Республикинче нумай ачаллӑ ҫемьесенче ҫитӗнекенсене шкула кайма 5000 тенкӗ памалли йӗркене ҫирӗплетнӗ. 40 ҫултан аслӑ ҫынсене вара сывлӑха тӗрӗслеттернӗ куншӑн тӳлӗҫ. Ҫакӑ тата ытти ҫӗнӗлӗхпе тӗплӗнрех Гарант компани паллаштарать. Кун пирки малла тӗпренлӗрех пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Пенси ҫулне ҫывхаракансене тата ӗҫлекен пенсионерсене диспансеризаци тухма тӳлевлӗ 2 кану кунӗ памалла. Ыттисем вара 3 ҫулта пӗр хутчен ӗҫ кунӗнче диспансеризаци тухма пултараҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗнчен тепӗр ҫӗнӗлӗх вӑя кӗрет. Ҫакӑ 40 ҫултан аслӑрах ӗҫлекен ҫынсене пырса тивет. Вӗсен диспансеризаци тухма канмалли, ҫав вӑхӑтрах тӳлевлӗ кун илме ирӗк пур. Ҫавӑнпа ҫулталӑкне пӗр хутчен усӑ кураяҫҫӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Диспансеризаци тухни пирки ӗҫе справка тӑратсан ҫеҫ укҫа тӳлеҫҫӗ. Машинӑпа ҫӳрекенсем валли те ҫӗнӗлӗх пур. Ҫурла уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен ОСАГО ҫинчен калакан саккуна улшӑну кӗрет. Малашне страхлакан компанисем полис хакне кашни водитель валли расна палӑртма пултараҫҫӗ. Тариф та кашни компанин тӗрлӗрен пулӗ. Саккун чи пӗчӗк тата чи пысӑк кӑтартусене ҫеҫ ҫирӗплетет. При этом будут учитываться... Кунта кашни водителе сӑнлакан уйрӑм факторсене шута илеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, ҫул ҫӳрев йӗркисене мӗнле пӑхӑннине. Ҫак улшӑну ҫул ҫинче хӑйне йӗркеллӗ тытакан водителе пӗчӗк тариф, йӗркене пӑсакансене вара пысӑк тариф лартма май парать. Унсӑр пуҫне страхлакан компани сайтӗнче ОСАГО хакне шутлаттарма пулать. Шкула кайма хатӗрленекен хӑш-пӗр ачана та укҫан пулӑшӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн 7-мӗшӗнче шкул ҫулӗнчи ачасене пӗр хутчен пулӑшу парасси пирки калакан йӗркене ҫирӗплетнӗ. Тӗрев укҫине пурне те памаҫҫӗ. Чӑваш Республикинче пурӑнакан 3 е ытларах ачаллӑ ҫемьесем ҫеҫ кашни ача пуҫне 5 000 тенкӗ илеҫҫӗ. Вӗсен вӑтам тупӑш пурӑнмалли пӗчӗк виҫерен пысӑк пулмалла мар. Заявленисене юпа уйӑхӗн 1-мӗшӗччен вырӑнти социаллӑ пулӑшу кӳрекен центрта е Чӑваш Республикин социаллӑ порталӗнче йышӑнаҫҫӗ. Енчен те ҫемьере сахал тупӑшлипе пособи илеҫҫӗ пулсан, кирлӗ документсене тӑратмалла та мар. Заявление йышӑнсан 10 ӗҫ кунӗ иртсен хурав парӗҫ. Унтан 10 кун хушшинче укҫа ҫемьене ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.